americano. Papà l'americano. Merhaba sevgili izleyenler. Bu haftada indirim reyonu programına hoş geldiniz diyorum ve ilk işletmemizin kapısından içeri girip konuk oluyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda 25 metrelik yol üzerinde Konyalı Hacı Bey restoranın yanında ve Anemon'dayız. Evet sevgili izleyenler, şu anda işletmemizin içerisine girmiş bulunmaktayız. Efendim merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz. Gayet iyi görünüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sayenizde bu hafta çok daha iyiyim. Nurcan Hanım, ben hep bahsediyorum. Anemon, doğal ürünler kullanıyorum. Ben sizi çok iyi tanıyorum ama bir de sevgili izleyenlerimize işletmemizde neler var? İşletmemizde neler yapıyoruz? Beraber anlatalım mı? Tabii ki. Tamam. Öncelikle şunu söyleyeyim. Anemon yaklaşık 3 yıldır faaliyette olan bir işletme. Bitkisel ürünler, kozmetik ürünler, bunun yanı sıra aynı zamanda toptan olarak spa malzemelerinde de hizmet vermekteyiz. İşletmemiz içerisinde müşterilerimize sunacağımız ürünlerimize özellikle şunu belirtiyorum: bütün ürünlerimiz bakanlık onaylı. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bu ürünlerin hemen hemen birçoğunu bizler de kullanmaktayız. Kullanıp deneme yaptığımız ürünlerimizi rahatlıkla müşterilerimize gönül rahatlığıyla sunabiliyoruz. Öncelikle ben her zaman şunu belirtmek istiyorum. Bütün gelen müşterilerimize de ilk değindiğim nokta şu: bunlar sadece tedaviye yardımcı ürünler, gıda takviyeleridir. Her şeyden önce müşterilerimizin doktor kontrolüne gidip hastalıkların teşhisini yapılıp uzmanlar kontrolünde hastalıklar tam olarak netleştirilip bizim de onlara takviye ürünler sunmamıza yardımcı olurlar. Evet. Zaten şu anda da çığır açtık değil mi? Alternatif tıp şu anda tıpın önüne geçmek üzere diyorum. Geçmek üzere diyebiliriz ama dediğim gibi her zaman uzmanların teşhisi ve kontrolü altında olmalı. Bu çok önemli bir nokta. Evet. Başlayalım mı ürünlerimizden? Şu an ben bir noktaya daha değinmek istiyorum. Birçok ürünümüzde kampanyalar uygulanıyor. Şu çok önemli bir nokta. İnsanların aklına yanlış anlaşılmalar gelmesin. İşte kampanyalarımızı uygularken belli dönemlerde işte firmalarımızdan karşılıklı olarak destek bekliyoruz. Örneğin işte 100-200 kadar üründe belli iskontolar sağlıyoruz. Bunu da müşterilerimize yansıtıyoruz. Lütfen akıllarda yanlış anlaşılma oluşmasın. Ürünlerimizden bitkisel şerbetimizden, siyah üzüm karışımlı bitkisel şerbetimizden bahsedebiliriz. Bu ürünümüz özellikle iştah sorunu yaşayan annelerimizin, çocukların da güvenle kullanabilecekleri bir ürün. Tat olarak da çocukların damak zevkine oldukça uygun, rahatlıkla içebilecekleri, ilaç gibi, şurup gibi zorlanmadan içebilecekleri bir ürün. Sadece çocuklar için değil, aynı zamanda yetişkinler için de önerebileceğimiz bir ürün. İçerisindeki bitkisel karışımlar kan yapıcı ve kan temizleyici özelliğinin yanı sıra vücudun direncini de artırmaktadır. Bu ürünümüzün kampanyalı fiyatı şu an 500 cc'lik ürünümüzde 20 liradan 14.90'a satışa sunulmaktadır. Bir diğer şerbetimiz iksiri şifa dediğimiz Osmanlı iksiri şerbetimiz. Özellikle boğaz problemi yaşayan müşterilerimizde, faranjitle sık sık karşılaşan kişilerde güvenle kullanmalarını önereceğimiz ürünlerden bir tanesidir. Pardon. Ürünü aynı zamanda gargara şeklinde kullanıldığı gibi mide ve bağırsak spazmlarını çözmede, yine kan temizleyici olarak, vücudun direncini artırıcı olarak da kullanabilirler. Boğaz, bademcik, ağız yutkunma sorunlarını gargara yoluyla kullanabilirler. Günde 2 ya da 4 kez 1-2 ölçek içilmesi tavsiye edilir. Ürünümüzün şu anki fiyatı 14.90 lira olarak satışa sunulmaktadır. Bitkisel gruplarımızdan, kapsül gruplarımızdan bahsedebiliriz. Yine kapsül gruplarımız %100 bitkisel olarak içerilmektedir. İçerisindeki kapsüller midede çok rahat öğütülebiliyor. Dış kapsüller de bitkisel olarak üretimden dolayı herhangi midede bir rahatsızlık söz konusu olmaz. Ginkgo biloba kapsülümüz özellikle
çok yoğun işlerde çalışanlarda işte konsantrasyon, enerji artırıcı bir ürün olarak satışa sunulmakta. Unutkanlık problemlerinde çok iyi gelmekte. Özellikle yaşlı insanlarda Alzheimer hastalığında çok etkili olduğu bilinmektedir. Yapılan araştırmalar bu sonucu göstermiştir. Günümüzde insanların stres, işte yoğun çalışma hayatından dolayı uyku sürdürme problemleri oluyor. Bunda da kedi otu kapsülünü tavsiye edebiliriz. Bir diğer adı valeriandır. Kedi otu almasının nedeni de bu otun kediler tarafından çok sevildiği, hatta toprağın köklerini kazarak kedi otunun kökünü çıkardığından dolayı bu ismi almıştır. Kedi otuna bu özel kokuyu veren içerisinde uçucu yağların içerisinde bulunan valerianik asittir. Yine histeri problemlerinde, duygu bozukluğunda herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir üründür. Yine doktor kontrolünde antidepresan ilaçlarla ve uyku ilaçlarıyla kullanılmaması tavsiye edilir. Bir şey soracağım Nurcan Hanımcığım. Gözüme çarptı, diğerlerini az çok duydum ama bu kırmızı ginseng bu nedir? Bunu hiç duymadım. Kırmızı ginseng oldukça özel bir bitkiden oluşmaktadır. Kırmızı ginsengi diğer ginseng türlerinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi kökünün 6-8 yıllık köklü bir bitkidir. Diğer ginsenglerde 6-8 çeşit fayda sağlanırken kırmızı ginsengte yaklaşık 20 kadar fayda görülmektedir. Özellikle bütün organlara toksin görevi vermekte. İnsanın Çin bilim tıbbında yaşamını uzatıldığı düşünülmektedir. Bayanlarımızın özellikle işte cilt problemi yaşayan bayanlarımızın da içten destek olarak tüketebileceği, kendilerini çok enerjik hissedebileceği ürünlerden bir tanesidir. Ürünümüzün şu anki fiyatı 39 lira, kampanyalı fiyatı 39 liradır. Çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi kilo verme sorunu. İnsanlar birçok yöntemleri deneyip maalesef başarılı sonuçlara ulaşamamışlar. Biz dükkana gelen kişilerde ilk olarak psikolojilerinden anladığımız kadarıyla kilo veremeyeceklerini düşünüyorlar. Ama biz bu konuda gerçekten çok iddialıyız. Zaten kullanıcıların yorumlarına, verdikleri kilolara bakaraktan mutlaka çevresindeki insanları yönlendirebiliyorlar. Sadece Alanya'da bizim satışını yapmış olduğumuz bir ürün. Sonuna kadar ürünümüze güveniyoruz. Tabii şöyle bir durum var. Kişilerin kilo verememe sebepleri, bu çok önemli. Her şeyden önce kişi kilo veremiyorsa mutlaka bir doktor kontrolünden geçmeli. İşte tiroidlerinde bir problem var, hormonal olarak bir denge problemi mi var? Mutlaka bunlar göz ardı edilmelidir. Çünkü birçok insan su içsem yarıyor düşüncesiyle bu işe başlıyor. Demir eksikliğinden kaynaklanabilir. Kilo vermemenin birçok nedeni var. En önemli etkeni gidip teşhis ettirmek çok önemli. Ürünümüz tamamen bitkisel içerikli. İçerisinde hiçbir kimyevi madde içermiyor. Kilo vermede sindirim, boşaltım hepsi birbiriyle bağlantılı bir durumda. Metabolizmayı oldukça iyi çalıştıran bir ürün. İştah kesici özelliği var. Biz ürünlerimizde, özellikle zayıflama ürünlerimizde müşterilerimizi takip altında tutuyoruz. Bu bizim için çok önemli. Kişi ürünü kullanmaya başladığı süre içerisinde kaç günde ne kadar kilo verdi, bunları yazılı olarak da tutabiliyoruz. Hemen araya gireceğim. Sevgili izleyenler, biraz önce Nurcan Hanım'ın bahsettiği müşterilerden bir tanesi bendim. Vahim bir durumda geldim. Kilo veremeyeceğim diye geldim. Ama Nurcan Hanım beni bir haftadır takip aldı ve burada yazıyor gerçekten. Ben buna şahidim ve şu anda 1,5 kilo vermiş durumdayım. 4 günlük bir süreçti değil mi? 4 günlük bir süreçti. Evet. Ve gördüğünüz gibi sağlığımdan da hiçbir şey kaybetmedim. Artı daha enerjiyim ve Nurcan Hanım'ın sayesinde 1,5 kilo verdim. Siz de buyurun buraya gelin diyorum. Teşekkür ediyorum. Zaten ürünümüzü kullandıktan sonra müşterilerimizin birkaç gün içerisinde ürüne olan güveni geldikleri zaman psikolojik olarak da ürüne adapte olacak ve kilo verme süreçleri biraz daha hızlanmış olacak. Evet. Nurcan Hanım, biz bu taraftan da bahsedelim değil mi? Kozmetik dünyasında da varız diyoruz. Kozmetik dünyası da bitkisel mi?
Bitkisel, yalnız %100 bitkisel diyemiyorum. Tamamen bitkisel içerikli kremlerde özellikle paraben karaciğere oldukça zarar veren bir kimyevi madde. Paraben içermiyor ama bunları kimyevi krem haline getirecek çok az da olsa %10 oranında bir maddeler kullanılmak durumunda. Ama dediğim gibi paraben içermeyen ürünler, tedaviyi destekleyici ürünler, her yaş tipine, her cilt tipine uygun ürünler sunmaktayız. Şu çok önemli bir nokta. İşte biz bayanlar kullandığımız ürünlerde çok kısa sürede etki görmek istiyoruz. Biraz bu konularda sabırsızız sanırım. Ürünlerin en güzel özelliği hep denenip işte sonuçlar ne kadar sürede, nasıl etkili, bunlar test edildikten sonra satışa sunuluyor. Bu çok önemli bizim için. Çok önemli bir nokta. İşte insanların en çok karşılaştığı problemlerden bir tanesi akne, sivilce problemleri. Şimdi eğer alerjik ve mikrobik bir durumla karşı karşıya değilse karaciğerden kaynaklıdır. Yani kremler sadece geçici olarak çözüm verirken biz içten de tedaviyi mutlaka destekliyoruz. Örneğin salyangoz özlü kremimiz. İçerisinde salyangozun en büyük özelliği kabuğu kırıldığında salyangozun kendi kendini yenileyebilme özelliğidir. Bu da %100 salyangoz özlerinden, mistik etkilerinden etkilenerek üretime sunulduğu için güvenle tedavi amaçlı önereceğimiz ürünlerden bir tanesi. Özellikle akne problemi yaşayan kişilerde, sivilce problemi yaşayan kişilerde, leke problemlerinde ve sivilce sonrası oluşabilecek lekelerde güvenle önerebileceğimiz, müşterilerimizin çok kısa sürede etkisini görebileceği ürünlerimizden bir tanesi. Bunun yanında beraberinde ardış katranlı ve kükürtlü sabunu mutlaka bulunduruyoruz. Sivilceleri kurutucu, lekeleri giderici özelliğinden dolayı mutlaka ikisi takviye şeklinde kullanılması gerekiyor. Ürünümüzün şu anda kampanyalı fiyatı, normal perakende satış fiyatımız 56 lirayken bu ayki kampanyalı fiyatımız 40 liraya düşmüştür. Bunu da belirtmek isterim. Evet Nurcan Hanım, bir şey soracağım. Çok soru sordum ama bunlar nedir? Bunlar tıbbi sülükler. Eskiden anneannelerimizin, babaannelerimizin sık sık uyguladığı yöntemlerden, en güzel şifa yöntemlerinden bir tanesidir. Tıbbi sülük halk arasında genelde kirli kanı emdiği düşünülür. Tabii kirli kanı emmesinin yanı sıra içerisindeki 103 tane biyoaktif madde bazı hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Bel fıtığı, boyun fıtığı, varis, sinüzit, migren problemlerinde oldukça başarılı sonuçlara ulaşmaktayız. Evet sevgili izleyenler, biliyorum maalesef ki sohbetimizin sonuna geldik. Biliyorum Nurcan Hanım konuşsun, siz dinleyin istiyorum ama bu konuşmanın devamını Anemon'a geliyorsunuz. Nurcan Hanım burada hangi hastalığınız varsa, nasıl bir sorununuz varsa size burada yardımcı oluyor. Bana yardımcı olduğu gibi. Efendim çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Sevgili seyirciler, neredeyiz? Güllerpınarı Mahallesi Tarım İlçe Müdürlüğü'nün hemen arkasında Tempo Bilgisayar'dayız. Efendim şu anda Tempo Bilgisayar'dayız. Emre Bey ile birlikteyiz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz tekrar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Teşekkür ederiz. Bizdeyiz. Emre Bey bizim için masamızı hazırlamış. Masamızın üzerinde neler var? Masamızın üzerinde kampanyada bir bilgisayarımız var. Bunun yanında yan ürünümüz var. Ve bir üründen bahsedeceğim sizden, güç kaynağı. Onun yanında da bir yazıcıdan bahsedeceğim. Şimdi başlayalım. Casper bilgisayarının güzel bir laptopu var. Bu kampanyada bir bilgisayar. Özelliklerini söyleyeyim ben size. i5 işlemcili, 8 GB RAM'i var, 500 GB hard diski var, 1 GB ekran kartı var, HDMI görüntüsü var, LED ekran, kamerası var, wireless'i var, Bluetooth'u var. Bunun bilgisayarın önemli bir özelliği LCD televizyona kablosuz görüntü aktarıyor. 8 sel bataryası var, 5 saat pil ömrü var bu bilgisayarın. Dokunmatik tuş takımları var ve Sonos ses sistemi var. Yüksek kalitede ses çıkartıyor. Bu bilgisayarın yanında verdiğimiz Casper'ın anlaşmasında Turkcell One hediyesi var. Turkcell One hediyesi, bunu bilgisayarın yanında aldığınız zaman size bir daha fatura gelmiyor. Bir yıl boyunca 48 GB limitli internetiniz var. Siz bu ay belki 1 GB kullanırsınız, belki 5 GB kullanırsınız. Bir dahaki aya kotanız devrediyor. Bitme söz konusu değil.
Bunun yanında beraber veriyoruz ve şu andaki fiyatı da 1890 TL. İkisi beraber, yanında 1 yıl internet bedava. Evet. Bunun yanında bir ürünlerimizden daha bahsedeceğim ben. Güç kaynağımız var. Kış geldi diyoruz. Elektrik kesintileri olacak. Her bilgisayarın korunması için bir güç kaynağı ihtiyacı vardır. Bu güç kaynağının özelliği sadece elektrik kesildiğinde devreye girmesi değildir. Voltajı da dengeliyordur. Regüle bir güç kaynağıdır. Sıradan bir güç kaynaklarıyla kıyaslanmaması lazımdır. Ve en büyük Alanya'da çözüm voltajın düşmesi veya çıkmasıdır. Bunun için sizden müşteri, yani tüketicilerimizin regüleli güç kaynağı almasında tavsiye ediyoruz. Bunun fiyatı da şu anda 129 TL'ye düşürdük. Bir bilgisayar için 15 dakika yeterlidir. Üçüncü bir ürünümüze geçelim. Şöyle bir yazıcımız var. Bu yazıcıyı biz mimarlar, mühendisler ve ofis kullanımları için getirttirdik. Bu yazıcının özellikleri A3, A4 fotokopi, yazıcı, tarayıcı, fax özelliği olan komple bir sistem dahildir. Bu sistemin yanında bir kartuş deposu vardır. Bu tükenmez kartuş sistemi deniyor buna. Buradan yaklaşık 2000 tane baskı çıktısı alabiliyorsunuz. Kart okuyucu özellikleri vardır. SD kart okuyucusunu takarak flash diskinizde veya hafıza kartlarınızdaki olan resmi ekranda resmi çıkarak baskı kalitesini alabiliyorsunuz. Çoklu fotokopi çekim özelliği vardır. Bu çoklu fotokopi çekim özelliği nedir? 20 tane, 30 tane, 40 tane, 50 tane dosyayı koyduktan sonra fax veya fotokopi dediğiniz zaman tek tek otomatik kendisi alıp hem fax gönderebilir hem de fotokopi çekebiliyor. Hem renkli hem siyah beyaz özelliği vardır. Bunun kartuşu bittiği zaman kartuşunun tamamı 4 renk vardı. Bu 4 renkte 80 liraya doluyor. Tamamıyla ofis için, kullananlar için, A3 özellikle basmak isteyenler için ideal bir yazıcıdır. Ayrıca yazıcıdan bahsetmişken tonerlerimizden de bahsetmek istiyorum. Toner fiyatlarımızdan bahsetmek istiyorum. Özellikle okullara KDV indirimi yapıyoruz. Bunu da vurgulamak istiyorum. Bütün okullara tonerlerimizi en iyi fiyattan vereceğimize inanıyorum. Tonerlerimize geçelim isterseniz. En çok kullanılan tonerlerimizden bir tanesi 104 numara, 105 numara, 108 numara. Tabii bu numaraları her kullanıcı bilmez. Sadece yazıcılarıyla bilir. 108 numara 1640 Samsung yazıcı kullanır. 4623F 105 kullanır. 4300 yazıcı 109 kullanır. 1610 tonerimiz. Bu 1610 Samsung yazıcılar kullanır. 4521 yazıcımız var. Bu çok kullanılan bir yazıcıdır. Bunun fiyatını da söyleyeyim size. 90 liradır. 4521 toner. Brother tonerimiz vardır. Samsung'un 41.0 tonerleri var. 41.0 yazıcılar kullanıyoruz. Ondan sonra Canon'un yeni çıkarttığı 725 modelli bir tane yazıcısı var. Bu yazıcının modeli LB6000 serisi. Şu anda en çok satılan lazer yazıcılardan bir tanesidir. Bu toner de bizim elimizde mevcuttur. Fiyatı da 135 TL'dir. Biz de Emre Bey'e teşekkür ediyoruz. Tempo Bilgisayar bu hafta da bizi konuk etti. Ayrıca teşekkür ederiz. Rica ederiz. Teşekkür ederim ben de. Bakalım önümüzdeki hafta Tempo Bilgisayar hangi ürünle, hangi kampanyayla karşınıza çıkacak diyoruz ve başka bir işletmeye yol alıyoruz. Evet sevgili seyirciler, şu anda ben Kale Market'teyim. Kale Market'in sizin için bu hafta kampanyalı ürünlerini tanıtmaya başlıyorum. Evet, ilk ürünümüz Neutrogena el, yüz ve vücut kremi diyoruz. Kuru ciltler için anında rahatlatıcı, tüm vücudunuza uygulayabiliyorsunuz. E vitaminiyle zenginleştirilmiştir. Ayrıca bu çok önemli, dermatologlar tarafından da test edilmiş, onaylanmıştır diyoruz. Ve hemen fiyatına bakıyoruz. Fiyatı 9.90 değil efendim. Bu hafta sadece 7.99 TL'den satışa sunuyoruz.
kampanyalı ürünlerimizden şampuanlarımız sırada. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Biomen ve Bioblast diyoruz. Önce Biomen'in özelliklerinden bahsedelim. Bu şampuanlarımızın birinci özelliği saç dökülmesine ve kepeğe karşı etkili diyoruz. Normal saçlarımıza sahipsek şayet kafeinli, cansız ve kuru saçlara sahipsek yeşil çay diyoruz. Yağlı saçlara sahipsek greyfurt diyoruz. Hassas saç derisi bakımı diyoruz. Onun içinde kabak çekirdeği yağı ve normal saçlar için tekrar kafein diyoruz. Hemen alt reyona geçiyoruz. Alt reyonda Bioblast. İkisi bir arada diyoruz. Şampuan artı bakım kremi saç dökülmesine karşı etkili. Yine sırada stresten zayıflamış saçlara özel. Sırada yine zayıflamış ve yıpranmış saçlara özel diyoruz. Normal saçlara özel, kuru, cansız ve boyalı saçlara özel. Yine yağlı saçlara özel ve şampuan sonrası bakım diyoruz. Kepeğe karşılığı Bioblast ve Biomen saçlarımız için en etkili şekilde hangi saça sahip olursak olalım saçlarımızı korumak adına böyle güzel bir kampanya yapmış. Yine bu kampanyanın fiyatından bahsetmek istiyorum. 11.90 iken bu hafta 8.90'dan satışa sunuluyor. Sıradaki ürünümüz şeker. Sofralarımızın vazgeçilmezlerinden diyoruz. Torku toz şeker. 13.50 TL 5 kilogramı diyoruz. Şeker biliyorsunuz çayımıza, tatlımıza, her şeyde kullandığımız bir ürün diyoruz. Fiyatı da çok güzel. Bu hafta kampanyada. Hemen diğer ürünümüze geçiyoruz. Diğer ürünümüz Duru Osmancık pirinç. Şöyle 2,5 kilogram 8.90 TL. Hemen yanında yine Duru Baldo pirinç diyoruz. 11.75 TL. Bu da 2.5 kilogram. Evet sevgili izleyenler, sofralarımızın vazgeçilmezlerinden pirinç diyoruz. Pirinç olmazsa ne olmaz? Pilav olmaz, dolma olmaz, tatlı olmaz. Pirinç sofralarımızın baş tacı diyorum ben. Pirinç kaliteli ve güzel olursa yemeklerimiz de ona göre güzel olur diyorum. Bu kampanyayı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten baldo pirinç şu anda piyasa değeri çok pahalı olan bir pirinç ama burada güzel bir kampanya yapılmış. Bu kampanyayı da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, diğer bir ürünümüzün başına geldik. Penguen reçelleri diyoruz. Penguen reçelleri yine soframızın baş taçlarından. Biliyorsunuz kış aylarında tatlı ihtiyacını daha çok duyuyoruz. Çocuklarımız için de gayet vitaminli ve tavsiye edilen bunlar. Ev tadında diyoruz. Ekstra geleneksel. Hemen çeşitlerinden bahsetmek gerekirse ayva, şeftali, incir, gül, portakal kabuğu, şöyle benim burada sayabildiklerim. Tabii bunların arkasında daha farklı, daha çok çeşitlerimiz var. Evet, penguen reçel 800 gram sadece 4.99 TL diyoruz. Efendim, penguen reçelleri 7 liradan 4.99 TL kampanyadadır. Bu fiyatı da kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, kampanyalı ürünleri takip etmeye devam ediyoruz. Hemen sıradaki ürünümüzden bahsedelim. Biliyorsunuz Kale Market size her hafta özel indirim üstüne indirim yapıyor. Hemen ekiz zeytinyağı 5 litre 33.25 TL diyoruz ve hemen sıradaki ürüne geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz Kemal Kükrer üzüm sirkesi 2 litre 750 milim sadece 7.45 TL diyoruz. Şöyle 2 litre alana 750 milim bedava. Kemal Kükrer'in kampanyasıdır. Evet sevgili izleyenler, ben gözüme çarpanları hemen size tekrar iletiyorum. Nutella 350 gram 6.75 TL diyoruz. Yine çocuklarımızın vazgeçilmez tatlarından ve zararsız diyorum ben bunun için, çünkü ekmek üstü yedikleri için çok fazla zararı olmuyor. Hemen sıramızda yine Besler süt diyoruz. Fiyatını söylüyorum, sadece 1.39 TL diyoruz. Hemen yanında
Geçiyorum yine şöyle çiçek balı, Bölükoğlu çiçek balı 850 gram sadece 9.99 TL diyoruz. Sevgili izleyenler, bugün hep kahvaltı için dolaşıyoruz. Kahvaltı vazgeçilmezlerimizden, çocuklarımız için süt, bal, penguen reçelleri, Nutella, bakalım sırada ne var diyoruz. Hemen bu tarafa doğru yol alıyoruz. Karşımıza hemen ona ayçiçek yağı 5 litre sadece 19.90 TL diyoruz. Şöyle ben burada kahve çeşitleri gördüm. Yine onlardan bahsetmek istiyorum. Şazeli kahve. Bunlar tek içimlik efendim. Tek fincanlık diyoruz. Bunların ağız ve damak tadınıza göre şekerlisi var, sadesi var, ortası var. Ben şekerli severim diyorsanız şekerli, orta seviyorum diyorsanız orta, sade severim diyorsanız sade var. Efendim yine şöyle Şazeli onlu pakette, yani böyle daha kalabalık bir misafirliğe gidiyorsanız ya da kalabalık bir misafiriniz gelirse hemen şöyle onlu ve bardak hediyeli. Hemen fiyatını söylüyorum size. Fiyatı sadece 5.90 TL diyorum. Evet sevgili izleyenler, kampanyalı ürünlerimizi biz size aktardık. Kale Market'in bitmek tükenmek bilmeyen kampanyaları var sizler için. Ne yapıyorsunuz efendim? Kampanyalı ürünlerden yararlanabilmek için Kale Market'e geliyorsunuz, reyonları dolaşıyorsunuz, indirimli ürünlerden siz de faydalanıyorsunuz. Ne yazık ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Saçımda ve makyajımda Riva Kuaför'e, kıyafetimde Çisem Butiğe, takılarımda Hürrem İç Giyim'e çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca özellikle siz sevgili izleyenler, her hafta beni özveriyle seyredip ve takip ettiğiniz için ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Ve bir hafta sonra görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.